Котельнӑйсене ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене республикӑра вӑтамран 59% пурнӑҫланӑ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура Чӑваш Енри строительство министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Владимир Максимов пӗлтерчӗ. Чӑваш Енре 948 котельнӑй. Вӗсенчен 569-шӗнче кӗркуннехи-хӗллехи тапхӑра хатӗрленсе планпа пӑхнӑ ӗҫсене пурнӑҫланӑ. Ӑшӑ тытӑмӗсен 975 ҫухрӑмӗнчен 554-шӗ тулли хӑватпа ӗҫлеме хатӗр. Кӑҫал ӑшӑ ҫулӗсен 7 ҫухрӑмне улӑштарнӑ. Ку палӑртнин 34 проценчӗ кӑна-ха. Ҫавӑн пекех электротытӑм хуҫалӑхне, шыв пӑрӑхӗсене, пурӑнмалли ҫурт-йӗре хӗле хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑк. Халӗ ҫуллахи кунсемпе туллин усӑ курса вӑй хумалла. Хатӗрленӳ шайӗ сакӑр районта пысӑк. Улатӑр, Элӗк, Патӑрьел, Комсомольски, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ, Тӑвай районӗсенче объектсен 70 процентне йӗркене кӗртнӗ. Йӗпреҫ, Муркаш, Ҫӗмӗрле, Ҫӗрпӳ районӗсем юлса пыраҫҫӗ. Управляющи компанисем те тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Ҫитменлӗхсем пур-ха. Пӗрисем документсене йӗркене кӗртсе ҫитермен, теприсем юсав ӗҫӗсене тӑвассипе уксахлаҫҫӗ. Чӑваш Енри финанс министрӗ Михаил Ноздряков кӑвак ҫулӑмшӑн тӳлемелли парӑмсемпе хӑш-пӗр муниципалитетра лару-тӑру ҫивӗч пулнине палӑртрӗ. Ҫак районпа хуласен ертӳлӗхӗсемпе ҫитес вӑхӑтра хӗрӳ калаҫу пулӗ.